tead, need ruumid hakkavad ikka kitsaks jääma, kui nii edasi läheb. No on ikkagi 70 laulumeest. Ja häid laulumehi võtame endiselt vastu. Eriti tenoreid. Jah. Peaks mingid uued ruumid leidma küll. Mingid sellised, kus saaks muid asju ka teha, kui ainult lauluproove. Isenesest oleks tipil ju väga vaja, nii öelda, üliõpilaste klubi. No jah, jah. Aga ma küll pead ei anna, et ülikool selle teemaga tegelema hakkab. Jah. Peaks ta ise midagi ette võtma? Jah. Aga ma ei tea ühtegi kohta, kus oleks sellised ruumi, kus nii suur koor saaks proove teha. Jah. Mõtle, Vello. Kui meil oleks oma üliõpilaste loss, nagu Nõmme rajajal Nikolai von Glenil oli oma Rüütli loss. Toivo. Ha? Sest geenius. Heal juhul kum laude, aga geenius küll mitte, millest sa räägid? Kui teeme omale ka Rüütli lossi. Mis asja? No, teeme vana Glenil lossi korda ja sellest saab kõige uhkem üliõpilaste esindus kogu Nõukogude Liidus. Hull oled või Vello? Pool Glenil lossi on nõmmekate poolt kivi haaval laiali veetud. Kuidas seda omast arust taastama hakkab? Toivo, mõtle natuke. Me oleme tipimees koor. Meil on... koor on insener, arhitekte täis. Ja malevlased võiks ehitamas käia. Need kive me võime tuua kas või Balti jaama vana jaamahoone varemetest. Just nimelt Balti jaama vana hoone kividest saigi kogu loss uuesti üles ehitatud. 11 aastat hiljem võttis riiklik komisjon lossi vastu hindega väga hea. Selles sai tipikultuurirahva uhke maja, mille nad ise endi jaoks taastasid.